sa cosmologia est unu traballu mannu de iscuadra, imparai de s'istòria passada de s'universu unu muntoni de cosas ca si podit agiudai a ndi sciri de prus a pitzu de su chi at a acaressi in su tempus benidori. A un'astrofìsicu e spainadori americanu connotu meda, ca ddi nant Carl Sagan, ddi praxiat a nai ca s'umanidadi est sa manera ca s'universu at agatau po istudiai a sa minuda a issa etotu. Fueddendi in crobetàntzia, po s'universu innui biveus seus una manera po si castiai in s'isprigu. E duncas castiendi su xelu cun is telescòpius cosa nosta seus iscriendi un'istòria longa prus che trexi miliardus de annus. E ita ndi pensas? Ca sceti poita bivis arrenconau in un'isuledda aintru unu praneta microscòpicu, aintre unu de is miliardus de budronis de isteddas ca nci funt sceti po custu, custa stòria e custa tui no ti pertocat. Sceti po custu s'istòria de s'universu no dda podeus contai in sardu.